kailangan nyo daw malinis ang sapatos. Dapat 8 na brush lang. Sinong una? Ako. Kasi aling maliit mo na go. Okay, wait. Magaling Panalo daw si naman Aling. ako dyan, be. Magaling daw siya. 1, 2, 3, 4. Oh. May chance ka pa. 7, Aray mo pa, kak. 8. Oh, merong pantirab eh. 9. Isak mo naman. Tingnan natin kung mas magaling si Isak mo. 1, Oh my God.